Emagama kuMariya yakhuluma nakuJosefa yathi kuyawutalwa indvodzana ligama layo Emmanuel lokusho ukuthi God with us. Hallelujah. Besikhona ke bathandekayo ngalesithathu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hey bebakhona abazalwane ngalesithathu. Bekunakhisimusi bazalwane. Hallelujah. Uyamva lo amen wala bebakhona. Amen. Beka next year ke mthandekayo wathi ukuthi ngakhisimusi ikhona inkonzo. Hallelujah. Eh besibuka lapha Luka 2 verse 8 to 11 sithi joy to the world. Namhla ke bazalwane sifunza Luka 2 verse 39 to 40 lapho khona abathandekayo sibuka indzaba yemntfwana lotelwe. Ngicela kube khona losifundzela ngeSiswati eh ngitawuse ngifundza ngesiNgisi mina. Isihloko sithi kubuyela eNazaretha. Bathi kube bacedze kwenta konke labe bafanele kukwenta ngekwemtsetfo weNkhosi. Base bayancandzeka babuyela edolobheni lakubo iNazaretha eGalile. Umfana wakhula waba nemandla, wagcwala inhlakanipho. Umusa netibusiso taNkulunkulu taba setikwakhe. And when they had performed everything according to the law of the Lord, they returned into Galilee to their own town of Nazareth. And the child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Hallelujah. Amen. Livi lasimakadze leli bathandekayo libhalelwe tsine, lilungele tsine futhi liyasiphilisa. Lapha bathandekayo nginaka ukuthi uNkulunkulu wakudala ukuthi umuntu kufuna akhule. Umuntu kufuna ukuthi akhule. Naso utelwe ubhekeke ukuthi ukhule. Kukhula kwemuntu kusho ukuthi there is a period where you are measuring or you are observing growth. And naso ubuka uthi umuntu ukhulile it is because you can see ukuthi lo muntu usuke la nyalo sowula. Siphetha umnyaka abathandekayo lo mbuzo kimi uthi ingabe mina nangitibuka kusukela ngaJanuary ngiyakubona yini kukhula Kukhona yini abantu abakubuka ukuthi hayi lona sowukhulile Most of the time when we talk about Christ Jesus sicabanga the miracles bese le ngqondo ithatha kwangazi ukuthi nje watalwa wasuba mdzala cha ke uthi Luka lapha unaka kokuthi kwefika isikhathi lapho khona kwabonakala ukuthi lo mntwana uyakhula kungakho bazalwane namhla iminister ubuka sihloko lesithi the child grew noma umntwana wakhula lapho bazalwane nginaka ukuthi Kristu was born Sikhulumile ngako ukuthi uNkulunkulu wakudala kokuthi lona lotaba ngumsindzisi wethu lona lotaba ngumfeli wethu akangathi nje avele ehle ezulwini athi ginci bese kuthiwa nangu umsindzisi wenu but uNkulunkulu in his wisdom wakubona kufanele kokuthi Jesu atalwe njengebantu bonke Lokusho ukuthi Jesu wakhula njengebantu bonke. Ngicabanga abathandekayo le ekhaya la Josefa naMaria banaka boJesu ngoba iBhayibheli liyaveta ukuthi bekanabo bobhuti liyaveta ukuthi bekanabo bosisi. Lokusho ukuthi kufuna sikhumbule ukuthi na Jesu naye wahlala etandleni taMaria. Awu naye wamunya. Awu naye emehlo avuleka. Naye umlomo wavuleka. Naye wafunza ukuthi wona uphila emhlabeni uhambe uhambe uqathute bese sowuyahamba ngetinyawo. Wakhula naye ahlala nebantu bonke. Wakhula naye adla nebantu bonke. Wakhula naye njengebantu bonke. Kungako lapha uthi lo lobhalako and the child grew. Because there were obvious things. The physical body demonstrated that he was growing. The emotional intelligence demonstrated that he was growing. The wisdom from God demonstrated that this child was growing. Hallelujah. Manje ke there are things lengifuna sinake lapha ngalendzaba yekukhula kwalomntwana according to Luke. Firstly, in verse 39 uthi Luke nasebente letintfo tonkhe betibhekeke kutsi batente, in English, when they had performed everything according to the law of the Lord. I want to talk about the law of the Lord. Ngibuyele ngithi Jesu wakhula endlini yaJoseph. Josepha lobeka ngumJuda. Sikhumbule ngokuthi Jesu kuthiwa nguJesus of Nazareth. But nasinaka Jesu utalwa eBethlehem. Uthi ke lo mbuzo, hawu, leni ngani kuthiwa waseNazareth? Cha, lokutalwa eBethlehem was not a mistake. Bethlehem was called the city of David. Manje here was promised a son of David. Naka lapha kuthiwa Augustus wabita ukuthi bantu abahambe bayobhalisa. Kwafuna ukuthi kusuke Josepha nemndeni wakhe bahlale eNazareth.